nongere mbasubiriremo iri tangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri kuwa kabiri tariki ya 27 ukwakira 2020 inama y'abaminisitiri yateraniye muri Vilage Urugwiro iyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye kuwa 12 z'ukwezi kwa 10 2020. Inama y'abaminisitiri yongeye gusuzuma ingamba zafashwe zo gukumira ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Yemeje ko ingamba zisanzweho zizakomeza gukurikizwa, harimo kuba ingendo zibujijwe guhera saa 4 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo. Kuri izo ngamba hiyongereho izindi nshya nizahinduwe ku buryo bukurikira nazo zigomba guhita zishyirwa mu bikorwa. Ibikorwa by'inzego za leta n'iby'abikorera bizakomeza, ariko buri rwego rurasabwa gukoresha abakozi batarenze 50% by'abakozi bose, abandi bakozi bagakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Insengero zemerewe gukomeza gukora kugeza ku gipimo cya 50% by'ubushobozi bwazo bwo kwakira abantu. Imihango yo gushyingura ntigomba kurenza abantu 75. Imihango yo gushyingirwa mu nsengero ntigomba kurenza abantu 75. Abitabiriye kwiyakira mu bukwe ntibasabwa kubanza kwipimisha COVID-19 mu gihe batarenze 75. Ibikorwa by'imikino y'amahirwe bizafungura mu byiciro nyuma yo kubahiriza ingamba zo kwirinda COVID-19. Amabwiriza arambuye kuri ingingo azatangwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Izi ngamba zizongera kuvugururwa nyuma y'iminsi 15 hashingiwe ku isesengura ry'inzego z'ubuzima. Abaturage barongera kwibutswa ko ari ngombwa kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19, harimo gusiga intera hagati y'umuntu n'undi, kwambara agapfukamunwa no gukaraba intoki. Abatazabyubahiriza bazafatirwa ibihano. Inama y'abaminisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira: umushinga w'itegeko ryerekeye data protection and privacy, umushinga w'itegeko rigenga ubufatanye mu by'amategeko mu rwego mpanabyaha. Inama y'abaminisitiri yemeje gahunda yo guhugura abakozi mu gukoresha ikoranabuhanga. Inama y'abaminisitiri yemeje amateka akurikira: iteka rya perezida rishyiraho urwego rw'u Rwanda rushinzwe ingufu za atomike, iteka rya minisitiri w'intebe rigena inshingano za komite y'igihugu ishinzwe umutekano w'iby'indege za gisivile, abayigize n'imikorere yayo, iteka rya minisitiri w'intebe rigena inshingano za komite ishinzwe umutekano w'ikibuga cy'indege, abayigize n'imikorere yayo, iteka rya minisitiri ryerekeye komite y'ubujurire mu by'indege za gisivile, iteka rya minisitiri rigena amafaranga y'ingwate y'amagarama y'urukiko n'andi mafaranga atangwa mu manza z'imbonezamubano, iz'ubucuruzi, iz'umurimo, iz'ubutegetsi n'iz'inshinjabyaha. Inama y'abaminisitiri yamenyeshejwe ko u Rwanda haruzitabira gahunda y'ubukangurambaga bugamije guteza imbere uburinganire binyujijwe mu bikorwa by'ikoranabuhanga na innovation. Inama y'abaminisitiri yemeje ko Madame Sasiliti Tangalate ahagararira ubwami bwa Thailand mu Rwanda ku rwego rwa ambasaderi afite icyicaro i Nairobi muri Kenya. Inama y'abaminisitiri yashyize mu myanya abayobozi ku buryo bukurikira: Madame Uwonkunda Claudette, umujyanama wa perezida w'umutwe w'abadepite; Madame Bideri Ntagozera Arina, umujyanama wa minisitiri w'ubucuruzi n'inganda; Madame Wanyana Denise, umujyanama w'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima ushinzwe ubuvuzi bw'ibanze. Mu bindi, Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko ku itariki ya 29 ukwakira 2020 u Rwanda ruzizihiza umunsi mpuzamahanga w'ibiribwa. Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko ku itariki ya 20 Ugushyingo 2020 u Rwanda ruzizihiza umunsi mpuzamahanga w'umwana, hanatangizwe inama nkuru y'igihugu ya 14 y'abana. Minisitiri w'imari n'igenamigambi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko kwizihiza umunsi w'abasora ku rwego rw'igihugu biteganyijwe ku itariki 20 Ugushyingo 2020 bikorewe i Kigali ku 27 ukwakira 2020. Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente washyize umukono kuri iri tangazo.